Hoy nos vamos a tirar un trío de boneless con rantan flavor para el fin de semana. Agarramos 2 pechugas y las cortamos en cubos. Sazonamos con pimienta, ajo en polvo, sal y revolvemos. Metemos un buen son de harina para todo uso y mezclamos bien. Algo así te debe quedar. En una olla calentamos aceite vegetal y metemos los boneless. Dejamos dorar un rato y cuando tengan un color doradito brutal, lo sacamos y dejamos escurrir sobre papel toalla. Derretimos una cucharada de mantequilla y le agregamos la salsa búfalo que más te guste. Yo estoy utilizando esta. Salteamos un par de boneless y estamos ready con los búfalos. Vamos con los barbecue, los bañamos con salsa barbecue y tripéate esta ricura que nos acabamos de tirar. Tremendo trío de boneless cargado de buco flavor. Anota el dato, porque este fin de semana lo vas a necesitar. Así que guarda, comparte y comenta, porque está criminal, como dice mi suéter. ¡Qué sopa!